Исади Вичин тилмизриз лагьана: Инсан рекьяй акъуддай затӀар дуьньяда тахьун мумкин туш. Амма абур ни арадал гъизватӀа, гьадаз гуж жеда. ГьакӀан гъвечӀи инсанрикай сад рекьяй акъудзавай кас гарданда регъуьн къван туна гьуьлуьз вегьейтӀа хъсан я. Мукъаят хьухь: ви стхади гунагь жедай са кар авуртӀа, вуна адаз туьнбуьгь ая. Ада туба авуртӀа, вуна адалай гъил къахчу. Ада йикъа иридра ваз акси яз гунагь крар авуртӀа ва иридра ви патав атана мад туба авуртӀа, вуна адалай гъил къахчу. Илчийри Реббидиз лагьана: Чи иман чӀехиди ая. Реббиди лагьана: Квехъ финдин твар кьванни са гъвечӀи иман аватӀа, тутун тараз куьне жуван дувуларни къахчуна фена гьуьлуьз гьахь лагьайтӀа, ам куь чӀалаз килигда. Цан цазвай, я тахьайтӀа куь малар хуьзвай вач хъша элкъвена хтайла, квевай нивай адаз тадиз хъша, суфрадихъ ацукь лугьуз жеда? Акси яз, куьне адаз: Вуна заз нянин тӀуьн гьазура, жуван пекер дегишарна, за тӀуьн-хъун ийидай чӀавуз захъ гила къуьгъ, ахпа жувани неъ, лугьудачни? Вичин эмир кьилиз акъудна лагьана, ада авач хъшадиз сагърай лугьудани? Куьнни гьакӀ я: квез ганвай эмир кьилиз акъуддайла, лагь: Чун гьакӀан лукӀар я, чна анжах чаз гайи эмир кьилиз акъудна.